podètz dire de qu'avètz fach dins la vida? Soi nascut païsan. Là, voilà, oui, je suis là. Je reprends, tornar reprene l'explotacion de parents aquí. Fasiam al debut de vedèl, pièi de lach, là, aquí, pièi fasiam de sements per les raretés aquí, de blat, de forratgièr e de milh, tanben. E quora aquò comencèt, aquò? Cresi que lo primièr còp que fèrem de milh de semença deviá èsser en 56, me sembla. Me sembla. E cossí aquò venguèt, aquela idèia? Ben, i aviá qu'avián començat a l'entorn, en per aquí, e, bon, cal dire que, bon, a l'epòca se fasiá de fen e un mocin de blat, e pièi qu'arribèt de novèlas varietats aquí, amb un plan ponh d'amonitra aquí, fasián de mens en mens de blat, mon paire disiá, mès aviam totjorn lo mème gròs, la mèma palha. E aquò liberava de tèrra per far un mocin de milh o quicòm mai, quoi. E lo mercat tanben, la RAGT, cossí quò se passava, eh? Vos balhava... Un contrat, c'est aquò, un contrat. E èra tant l'ectara de semenat? Non, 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 ben, c'est-à-dire, en milh nos balhava tant d'ectaras, mès nos pagava en foncion del rendement, quoi. De la recòlta. De la recòlta. Ah, ò. E èretz lo sol a lo far sus la comuna o n'i aviá maites? N'i aviá maites, a una epòca n'i aviá los tres quarts, ara ne demòra dos o tres, belèu, c'est tot, tot. E vos avètz agrandida la bòria o pas? Ben, oui, ai amassat pas luènh, per aquí, al torn. Ouais. Voilà. De tèrra que se vendiá o per çò que la... Que se vendiá o que se loava. Ah. De pichona bòria, qu'aviá quatre o sièis vacas, coma aquò, quoi. E la vòstra bòria es un pauc dins lo travèrs? E ben, pas tota planièira, n'i a de tot. De tot, ouais. E avètz quand même fach aquela produccion per la RAGT? Oui. Ah, oui. Aquò e lo lach. Es aquò que fasiá lo revengut? E ben oui, tiràvem, oui, oui, oui. E los parents, elses, a l'epòca, fasián puslèu lo... E ben, c'était, aquò son elses qu'an començat, e puèi ai pres la suita. Lo lach fasián ja? Oui, se transformèron en lach, oui. A partir de 56, en per aquí, començavan a vendre lo vedèl un mocin puslèu, vendián lo lach, te vendián la vaca, e puèi pichon a pichon se metèron amb de raça lachièra, quoi. Oh. E demoratz pas luènh del viaduc, del pont de fèr. Oui. Nos podètz parlar un pauc, se n'avètz ausit dire, de qué avètz ausit dire del temps passat quand se metèron a far lo pont? Lo pont siá finit en 1912 e ieu soi nascut en 44, aquò fa que... E n'avètz ausit parlar? De la familha. De qual trabalhava? Pensi, n'i aviá qui trabalhava, pensi, dins la familha, enfin, dins la familha, dins lo vilatge, pas dins la familha, dins lo vilatge, aquí, qui anava, enfin, avèm lo camin de fèr que passa al fons del clau, nautres, presque, quoi. E aquò prenguèt de temps? Ah oui, plus, ne sai pas quora comencèron, benlèu 7, 8 ans o mai, eh. A l'epòca i aviá bravament la paraula piòça, bon, i aviá de qualquas machinas, mas enfin, i aviá de trabalh de borra, coma se ditz, quoi. E avètz ausit dire que i agèsse d'accidents? Un, ieu cresi que n'i agèt un. Lo cresi, mas pas tant qu'aquò, enfin, pas que sache, eh. E vos an presa de tèrra, a vos? Pel camin de fèr? Pensi pas, pensi pas, o pas encara, cresi pas. E a la reünion, crese qu'èra aicí, belèu qu'èra vos, nos aviatz dich que lo dimenge la passejada èra d'anar far... Ah, oui, ah, oui, belèu. Nos podètz contar aquò? Ah, oui, quand qualqu'un veniá, bon, anava veire lo viaduc, quand èri jove, sovent, i aviá de voituras que passavan, qu'anavan veire lo pont, coma ara anam al pont de Milhau, o coma aquò, voilà. Mas es que lo monde montava dessús? Sul pont? Ah, enfin, ieu i soi montat, teniá 2 ans encara que aviái fach las arças aquí. Oui, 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 i a d'escalas aquí, oui, oui, ieu i montava, oui. Es totjorn estat interdit, mas enfin, non l'an pas jamai trapat. E se un tren passava? Dessús, i a de, d'aidal per se metre, per se rescondre. Ah. L'ai mème traversat en mobileta a 40 quilomètres a l'ora aquí. I a una banda coma aquò aquí, tac, là, voilà. Vos fau veire se volètz, ça me gêne pas. Mès dins las arsas aquí, lo tren pòt passar, eh. Pas moien, quoi. E es que lo monde per far una corcha passava aquí, per exemple, per anar a Carmaus? Oui, n'i a qui passavan, mès n'i aviá sovent que prenián lo tren, juste a la dintrada del pont, per anar a la fièra de Tanús. Voilà. E mème n'i aviá un, e pensi que c'était lo grand-père Angle aquí, que lo connaît là, e menava un vedèl a la fièira en traversant lo pont. I metiá lo cap dins una saca aquí, e tot se passava, eh. C'est ça, c'est bien vrai, Claude. Oui, oui. E passava sul pont? Sul pont. Amb lo vedèl? Amb lo vedèl, oui, oui. Cal dire que lo vedèl, un còp èra, los trapava, los fasiá tetar, e los tornava estacar, èra abituat a sutar, mès enfin, aquí metiá lo cap dins una saca, perque... Ah. Caliá far atencion a l'ora, per pas veire de tren. E ben, aquò èra lo qu'aviá l'otèl aquí, l'otèl Angle, aquò fa que aviá un mossur Bòria aquí, e coneissiá las oras aquí, pas se trompar. Mès n'i aviá bèlcòp de tren que passavan dins la jornada? Oh, n'i aviá un tropelon, oui. E pièi i aviá de tren de mercadariá, aquí n'i aviá totun, sai pas, cinc o sièis Michelin, e pièi de trens autrament, n'i aviá qualqu'uns, oui. E avètz una anecdòta sul pont de Flèra, que... Pas mai qu'aital. Non? Sai pas. La mobilette, il a dit qu'il pouvait encore le faire. E a pè, aquò se fasiá a pè, tanben? Oh, tant que volètz, oui. Oui, oui. Quand i aviá las bòtas a Viaur, aquí n'i aviá sovent, alora quand lo tren passava, suplava, perque i aviá de monde. Ah, ouais. Lo tren suplava per far ecartar lo monde. Eh ben, oui, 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 oui. E ara, aquò se pòt pus far? Oui, i aviá pas tant de monde, quoi, mès lo podètz far, mès se cal pas far trapar. Non, mès podèm dintrar? I a pas de causa per empachar. Aquò es barrat, mès enfin, ieu que soi tèune, passi un pauc pertot aquí. Aquò i manca de, i a una parencada aquí que, en si mème, i manca de tròces que son estats copats, aquò fa que, bon, i vos preni, si volètz. I anarem veire. E va plan. E l'occitan, l'avètz totjorn parlat? Oui, mai o mens, oui. Oui. Los parents lo parlavan? Lo parlavan, parlavan lo francés tanben, quand anavi a l'escòla sabi parlar francés quand même. Aquí, oui. E avètz ausit de causas sul temps passat que los enfants èran punits a l'escòla? Oui, o ai ausit dire, mès enfin, o ai pas vescut. Ouais. Me soveni que, mai, quand anèt a l'escòla, que i parlèron francés, diguèt, sai pas que nos racontan aquí, francés, aquí. Una anecdòta coma aquò, quoi. E aquò venguèt? Aquò venguèt, oui, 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 ai tot, ai parlat lo patoès, lo francés, tot, quoi. Tanben, quand partièri per l'armada, dièri lo dobliar a mièja, lo patoès, e finalament nos retrobèrem. I aviá d'Alsacians que parlavan lor truc, i aviá de Bretons qu'avián lor dialècte, i aviá de Còrses, i aviá de Marselheses, e i aviá d'Avaironeses e de Tarneses. Alara, aquí, quand nos trobàvem, aquò èra lo patoès, ça, c'était... Pas lo francés? Ah, non, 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 entre nautres parlàvem patoès, eh. E tanben lo doblièri pas, quoi. Anam parlar de Jean Boudou. Ah, l'ai pas conegut, non n'ai ausit parlar. Ouais. Non podètz parlar de Jean Boudou? Ben, sabi qu'èra un mordit de l'occitan, quoi. Là, aviá contat pas mal de blagas, aviá fach un libre, l'ai pas legit, parce que lo parli, mès per lo legir, eh, soi un illetrat de l'occitan. Bon, èra nascut a Crespin, cresi, o i aviá vescut totjorn. E èra partit, pensi, en Algeria per aver la retreta pus lèu, cresi, e mas que, bon, i morièt, quoi. Enfin, pensi qu'aquò i es, aquò's aquò. Es mòrt aval. Oui, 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 me soveni, oui. E avètz una anecdòta? Oh, oui. Èra mèstre d'escòla e l'avián amolhat a Cassanhas. Partit en bicicleta a Lisa, e en dintrant dins Cassanhas, te tròba los gendarmas. Alora, Fa pas ni un ni dos, davala la bicicleta, aquí fa lo tipe qu'èra bandat. Alors, qu'est-ce que vous faites aquí, qui êtes-vous ? Je suis le nouvel instituteur, là, lo crèro pas, quoi. E finièron per lo fotre au neuf, aquí. Va plan, aquel lendeman matin, a 9 oras, l'escòla, i aviá pas lo mèstre. Alora telefonèron a l'acadèmia, anèron los gendarmes, que disián, mais faut pas que ce soit l'énergumène qu'on a foutu hier au neuf, là, l'anèron veire, c'est vous le nouvel instituteur ? Eh oui. Et vous pouviez pas le dire ? Mais je vous l'avais bien dit, sans s'inquiéter, mais je vous l'avais bien dit. L'avètz metut al neuf. Ouais, ouais, ouais. Bon, i auriá contat, quoi. E es que per vos lo Segalar es diferent d'una autra region de l'Avairon? Ben, oui, un peu. Vous avez le Segalar, vous avez lo Leveson, vous avez, bon, Laguiòla, etcetèra, quoi, oui, c'est un peu, mais quand on parle du Segalar, c'est une grande région, quoi. Aquò... En occitan. Ah, oui, excusez-moi. Oui, aquò, Francés vos escapa. Ah, oui, oui. Aquò es una granda region. D'ailleurs, aquò debòrda sul Tarn, alors, avètz lo Haut Segalar, lo Bas Segalar, etcetèra, quoi. Oui, aquò es una granda region. Ici, on nous sépare du Tarn, mais il y a pas que lo Viaur que nos separa, ouais, ça, aquò depassa, quoi. Enfin, ieu i l'ai fach coma aquò. Alors, Riupeirós, Sauvatèrra, Naucèla e la Barraca, e ainsi de suite. E vos, la capitala, la metètz en ont? Ont? La capitala del Moyen Segalar, aquò es Naucèla, après lo Segalar, pensi qu'aquò es Riupeirós, enfin, ieu vesiá aquò coma aquò. Cal pas èsser sovent, eh. E per vos, es que lo Segalar a cambiat? Ah, ben, segurament qu'a cambiat, oui. Encara i a de castanhal, tot aquò aquí, e tot aquò, parlava dels pòrcs aquí, i a tot gardat los pòrcs per las castanhas aquí, per engraissar, bon. E alors, sovent per s'agrandir, ieu, lo meu paire aviá tret una castanhal a Borra aquí, per s'agrandir, quoi, là, aquí, parece vertat, aquò a disparegut. Belèu plan pro, mas enfin, bon. E los castanhièrs, lo boès se vendiá? Bon, servissiá per se caufar e fasiá ressar. Belèu se'n vendiá un mocin, mas enfin, fasiá ressar de pòs, quand fasiá una reparacion, qu'apelavan aquí, là, bon, aviá lo boès, aquò, o lo garric, nautres aviam surtot de garric. E la malautiá del castanhièr èra arribada quand même aicí? A l'epòca se'n parlava pas talament, non. Pas le chancre, que sai pas. Ouais. Mas arranquèron los aures davant la malautiá. Ah oui. Èra pas per aquò. Non, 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 non. Èra surtot per s'agrandir, aquí, voilà, trabalhar, quoi. Ah. Ah. Bon, avètz... E cossí fasiatz per derraiar un castanhièr, per çò que aquò es un arbre bèl? Ah oui, ieu, poi passèsse pas quant d'ivèrn aquí, èra vengut per gendre l'ivèrn, aquí, la pala, la piòça, e copava las raices, e ieu n'ai vist trai amb un tròi tanben, aquí, me caliá descarnar, bon. Ah, aquò fasiá un trabalh, e pièi amb la tòla, per lo ressar, e amb la tronçonera, aquò es pas lo mème trabalh, lo mème trabalh, quoi. E n'i aviá qu'èra empeutat o pas? Cossí s'empeutava lo castanhièr? L'empeutava. Grefar. La grefar. Ouais, èra grefar, mas belèu èra un centenari o mai, n'ai pas jamai vist grefar. Sabi qu'aquò se grefa, mas enfin, mas de castanhièr vièlh, n'i aviá qu'èra cròs, mèmes. Ah. E las castanhals s'entretenián dins lo temps? Ah oui, fasián de fuèlhas aquí, e n'apalhavan. Me soveni en 56, aquí, l'annada del fred, aviái 12 ans, e aviam amassat de fuèlhas dins l'estable, aquí, aviam l'estable en fàcia, pas luènh, e manjàvem, sovent anàvem dins l'estable, fasiá pus caud qu'a l'ostal, mème amb la cosinièira. Enfin, una anecdòta aital, quoi. En 56? En 56, oui. Me'n soveni. E apalhavan ambe de fuèlhas de castanhièr? Oui, ambe de palha, ambe de fuèlhas de castanhièr, e la palha qu'avián, quoi. E baratavan las castanhals, fasián de fumaròls de fuèlhas, non sai pas cossí vos dire aquí, pièi amb lo tomarèl, o anavan quèrre, o tiravan a la pòrta, o rausavan. E de falguièra tanben? Ne copava pas tant qu'aquò, oui, aquò podiá far la farièira, oui. Se i aviá de farièira, oui, la copava, e amassava tot.